vamos a la izquierda. ¿Dolor? Ok, perfecto. Descansa. Sitio de presión está aquí. ¿Es más derecho o izquierdo? Derecho. Acá. El Acá. viernes me toca que ella me ayude a hacer un trabajo. Me toca hacer una entrevista. ¿No? ¿Ya estás en clase, Nito? Sí, pero no está hablando. ¿No? ¿Empezó? ¿Izquierdo y derecho? Son las 8:20. Tan No, raro. mira, eso aparece en pausa. Vamos a girar. Vamos a bajar.